horlamayı durdurmak için ne kadar ileri gidebilirsiniz? İngiliz Mark Gleason için bu sorunun cevabı hayatına mal oldu. 1996 yılında Mark horlama probleminden o kadar bıkmıştı ki dahiyane olduğunu düşündüğü bir çözüm buldu. Arkadaşlarına kadın petlerinin bu işi çözeceğini söyledi. Gece yatmadan önce her iki burun deliğine birer kadın pedi tıkayarak uykuya daldı. Ancak unuttuğu bir şey vardı, pedler sıvıyı hapsedecek ve hava akışını tamamen kesecek şekilde tasarlanmıştı. Uykusunda nefessiz kalan Mark maalesef bir daha uyanamadı. Dünyanın en garip boğulma vakalarından biri olarak tarihe geçti. Salakça ölüme gidenlerin hali devam ediyor.